Mina olen Albert Rääger ja olen täna külas Eesti ühel edukamal Amazoni müüjal Martin Haapsalonil. Martin alustas Amazonis müümist nõnda, et tal ei olnud eriti stardikapitali, ei olnud ühtegi eeskuju Eestis võtta ja alguses puudus isegi tooteidee. Täna on aga Martini tooted Amazonis oma nišis ühed edukamad ja hästi põnev oleks teada, et kuidas see teekond siiani on kulgenud. Martin, räägi natuke lühidalt enda algusest Amazonis. Jah, algus sai tehtud tegelikult juba 2015 aasta novembrikuus koos oma vennaga. Et alustasime elektrooniliste raamatute müügiga, sest plaan oli mingi äriga tegutseda ja kuna see oli sel hetkel populaarne, siis me valisime selle tee. Ja esimene aasta tegelesimegi ainult raamatute müügiga. Aga siis vaatasime natuke juba enne, et tegelikult ju palju suuremad rahad, suuremad kasumid liiguvad füüsiliste produktide peal, siis nüüd veidi rohkem kui üle aasta oleme tegutsenud ainult füüsiliste produktide müügiga. Palju sul reaalne stardikapital oli, kui sa hakkasid pihta? Minu mäletamist mööda mul oli krediitkaart, mis oli 2000 eurole ja sellest ma pidin ise ka elatuma ja mu vend finantseeris rohkem kui mina. See oli finantseerimine kuskil 2, 3, 4 kuud, kuni hakkas ka tulema kasumeid elektrooniliste raamatute müügist. Ja siis, kui hakkas äri hästi minema, siis oli võimalik ka juba 10 000 eurone laen võtta. Nii et ilmselt kuskil seal 4000, 5000 eurot oli vaja kapitalis. Ma tean, kui palju sa oled pühendunud enda ettevõttesse, et seetõttu ma ei tahaks, et jääks justkui kõlama, et see kõik on väga lihtne ja ainult tee ülesmäge. Et tegelikult Martinil ei olnud väga palju materiaalseid vahendeid sissepanekuks, kui ta alustas, aga sa panid väga palju töötunde, ehk siis sa olid valmis andma need 1000 töötunnid, mis lõpuks tegid sinust kui algajast profi. Jah, minu iseloom lihtsalt on selline, et ma ei suuda kellegi teise jaoks tööd teha, et mul on vaja iseenda plaanid teha ja ise neid realiseerida. Siis ma lihtsalt seadsin selja vastu seina enda jaoks, et kas ma nüüd õnnestun selle äriga või on kõik hukas. Ja selles suhtes ma ei mõtelnudki, et kui palju ma pean aega investeerima siia või kui palju ma pean energiat panema, et ma lihtsalt läksin ja tegin nii hästi, kui ma suutsin ja pühendusin nii tugevalt, kui sain. Et tegelikult algus läks ilusti käima, aga see äri ei ole kunagi nii lineaarne. Et kuskil poole aasta pärast tekkis selline probleem, et Amazon ei maksnud mulle rahasi välja ja seda vist 3 või 4 kuud järjest. Ja see põhimõtteliselt lõhkus ära kogu Kindli kirjastuse mul selle äri spetsiifikast lähtudes. Ja ma oleks pidanud uuesti täiesti alustama. Aga ma otsustasin, et liigume kohe juba füüsiliste produktide peale. Ja tegelikult oli see algus samamoodi väga keeruline, sellepärast, et esimene toode ei jõudnudki Amazoni, kaotasin $3000 sisuliselt varastati ära, võib-olla minu kogenematuse ja hooletuse tõttu. Teine toode ma tegin sisuliselt väga palju asju tegin valesti sellega. See ei hakanud samamoodi müüma, kaotasin palju raha. Ja tegelikult oli suhteliselt kriitiline olukord, aga lõpuks see järgmine toode tuli välja, see suutis teha stabiilseid kasumeid, et sealt edasi sai hakata jälle kasvatama ja natukene turvalisemalt tundma seda olukorda. Nii et tegelikult õiged otsused ei sündinud ka kohe, need tulid läbi valede otsuste, läbi kogemuste ja sellise järjepideva töö. Et teine tugevus, mis ma näen, et mis sul oli, on see, et te tegite koos vennaga neid asju. Te olete erinevad oskused ja iseloomud ja saite
jagada tööülesandeid nõnda, et te sisuliselt saite teha enda tugevamaid asju selles äris, et mis muidu on ka alustajale suur probleem, on see, et kui sa tood Amazonist toote Hiinast, siis sa tegeled nii toote valikuga kui selle disainiga, selle transpordiga Amazoni ja siis selle turustamisega. See kõik nagu nõuab nii palju erinevaid oskusi, et hästi on hea, kui sul juba kohe esimeses faasis on keegi teine kõrval, kes sind täiendab oma erinevate oskustega. Ütle, Martin, mis sul praegu on keskmine kuukäive ja palju sellest on puhas kasum nõnda, et sealt on juba Amazoni kulud maha võetud? Kuukäive on selgelt üle 100 000, mis kasvab kiiresti, väga kiiresti. Aga jah, tõepoolest see tee ei ole, see praegune tohutu edu, mis mul on tegelikult viimase 2 aasta vili. Et ma tegin juba Eerikuga nalja seal 1,5 aastat tagasi, et vaata, see on eksponentsiaalse kasvu kõver, kui sisuliselt mitte midagi ei ole muutunud. Aga nii ta on, et see tööd on kõvasti sisse pandud ja lõpuks lihtsalt realiseerid selle ära, et äri on tegelikult maraton, ta ei ole mingi sprint. Et edu saabub kas natuke hiljem, natuke varem. Et vanasti ma arvasin, et sellist asja nagu õnn ei ole olemas, sa lihtsalt raiud läbi ja lõpuks oledki edukas, aga kunas sa edukaks saad, see tegelikult sõltub ka päris palju sellest, kui palju sul ikkagi õnne on. Aga ma arvan ka, et kui ma oleks nende asjade peale sattunud, mis ma praegu teen lihtsalt juhuslikult, siis ma ei usu, et ma oleks suutnud seda ära kasutada ka. Et selline vastus. Sa ütlesid käivet üle 100 000 kuus, võid lisada ka protsendi keskmiselt, et mis see kasum on ja palju neid tooteid on, mis sul neid müüke teevad üldse? Minul on suhteliselt pretsedenditu kasum toodete müügi pealt, üle 30% natukene on marginaal. Aga sealt tulevad veel vaja maksta töölistele palgad ja nii edasi. Aga keskmine edukas müüja, kes müüb seal 20 000, 40 000, 60 000 päevas teeb käivet, siis neile jääb see kuskile 20-25% juurde ja seda võiks rihtida, kui teed hästi kõike. Ja mul on põhitooteid on hetkel 4. Üks toode lihtsalt müüs nii hästi, läks autostock ja see tuleb varsti juurde. Ja jah, et ainult võib-olla 4-5 toodet teevad sellise käive ja siis on veel lisaks väiksemaid nii-öelda aksessuaare. Ja paar tükki on sellist ka, mis ei ole veel läbi müüdud, lihtsalt ebaõnnestusid. Enamus Amazoni müüjaid ju alustab nõnda, et nad ostavad Hiinas standardtoote, viivad selle Amazoni. Palju sinul praegu on enda tootevalikus veel alles selliseid tooteid, mida sisuliselt me kõik võiksime Hiinast osta ja paljudes oled teinud juba tootearendust ja kus sa seda raha oled leidnud tootearendust teha? Praegu on 2 põhitoodet sellist, mis müüvad hästi ja tegelikult on Alibaba kaup. Aga kohe pärast seda ma hakkasin ka tooteid arendama edasi vastavalt sellele tagasisidele, mis kliendid andsid, kas review'de näol või kirjade näol. Ja tegelikult see tootearendus ei ole sugugi nii kallis, eriti kui vaadata, kui palju see tagasi toob. Et siin nüüd viimased on isegi suhteliselt kosmeetilist laadi parandused olnud, aga nad teevad selle täiesti uue näo ilma annavad tootele ja nad lähevad nagu kulutuli praegu. Et just varasemale kogemusele ja tagasisidele ma teadsin, mida teha ja see õigustas ennast. Ja nüüd on tegelikult palgatud ka $40 tunnis maksev nii-öelda industrial designer. See tegi päris hea researchi kogu mu nišile ja sealt tuleb täpselt välja ka, et miks mul nii hästi läheb.
ma juba enne aimasin ja teadsin, aga nüüd on see palju-palju selgem ja on ka palju selgem strateegia, kuhu minna edasise tootearendusega. Nii et isegi kui konkurents tuleb ja need kasumimarginaalid langevad, siis tegelikult et need konkurendid ei hakka kohe minu äri otseselt ära võtma, sellepärast et ma olen need nii oma näoliseks kujundanud ja sinna rohkem investeerinud nii aega kui ressursse ja pigem hakkavad need uued konkurendid oma hinnaga võitlema ja võistlevad natukene teises kategoorias. Et tegelikult selleks, et teha mingisugust muudatust toote disainis, ei pea sinna alati investeerima tohutuid summasid, et see võib olla ka täiesti kosmeetilist laadi muudatus, aga kui ta Amazoni listingus avapildil seetõttu paistab ostjale kuidagi atraktiivsem, ilusam, siis see annab nagu tohutu efekti. Jah, disain on oluline asi. Ja no alati ei pea disaini peale minema, kui on näha, et tegelikult on hoopis hästi madalast hinnaklassist suhteliselt tavalise väljanägemisega toote hulgas selles kategoorias tühjus, siis võib hoopis selle peale minna. Et tegelikult lihtsalt tuleb vaadata kategooriat ja vaadata, mis seal puudu on ja mida need inimesed võiksid tahta osta ja katsetada. Algus võib failida, aga sa saad rohkem infot sellega ja sealt hakkab arenema. Amazoni müüjaid, keda iga päev lisandub, neid on väga palju ja lõpuks on see Amazon äri nagu iga teinegi, et paljud kõrbevad, mõned löövad läbi. Mis sa arvad, et miks see nii on, et põhimõtteliselt sina ju ka sisuliselt selle standardmudeliga, et alustasid Hiina tootega, oled jõudnud täna siia, kus sa oled, et miks sul see on õnnestunud ja paljudel teistel mitte? Kõige suuremas pildis ilmselt inimesed ka alahindavad neid ressursse, mis nad peavad panema. See ei ole ainult raha tegelikult, see on tegelikult iseenda aeg, emotsionaalsed ressursid, kui sul esimene failib, teine failib. Et ka kõige paremad sellerid müüjad tegelikult ütlevad, et kuskil 70% toodetest ei õnnestu. Mul on võib-olla protsent natukene kõrge, aga kokkuvõttes täiesti usun seda, et see võibki nii olla. Aga kui nad juba alahindavad neid ressursse, mis on vaja panna, siis tegelikult on väga lihtne saada mitte motiveeritud ja see asi pooleli jätta. Et minu puhul mul lihtsalt ei olnud teist teed. Mina teadsin, sellega ma õnnestun ja isegi kui väga palju asju mul ebaõnnestus kriitilises seisus, siis tegelikult ma isegi ei mõtelnud selle peale, ma lihtsalt vaatasin, mis on järgmine asi. Et enamus nii ei tee, enamus suhteliselt ikkagi kardavad ja ei julge neid otsuseid nii kiiresti teha. Ja siis kui nad teevad mingid, siis nad on tegelikult otsuseid nii vähe teinud, et see sageli ongi ebaõnnestumine ja siis rohkem ei teegi. Aga spetsiifiliselt rääkides tegelikult võib ju ebaõnnestuda kahel viisil, toote valikuga või siis selle müügiga. Et toote valik on väga oluline, ja seal on palju kriteeriume ja seda sa õpid ka ajaga, aga teisest küljest on jälle see tootemüük on oluline, sellepärast et sa näed tegelikult seda samamoodi, et on täpselt kaks identset toodet, üks müüja ei müü mitte midagi, tal on halb keskmine reiting ja teine müüja kõik on pilt ilus, kliendid kiidavad ja keskmine hinna on palju kõrgem, et lihtsalt üks inimene nägi potentsiaali, pani rohkem tööd sisse ja kasutas võib-olla ressursse targemalt. Tuleb need vana hea lause, et selleks, et õnnestuda, tuleb lihtsalt kiiremini failida ja rohkem failida, et siis lõpuks jõuda õigete otsusteni. Martin, mis sa arvad, kuhu Amazon on suundumas, et mida tuleks teha juba täna teisiti, et ka homme olla edukas? Ma ei oska eriline hiromant selles suhtes olla, aga ma arvan, et paljud müüjad, kes USA-s on, lähevad ka teistesse Amazoni platvormidesse nagu English
Inglismaal, Kanadas, Saksamaal, et need on ka kasvavad turud kõik ja seal on ka palju potentsiaale. Ja teisest küljest ikkagi tuleb järjest uusi tooteid, arendatakse asju edasi ja inimesed tahavad osta uusi tooteid. Et tegelikult ma arvan, et on ka USA-s täiesti potentsiaali müüa ja seda näitab ka minu kogemus. Et need on kaks punkti. Ja iseenesest ma arvan küll, et Amazon hakkab soosima suuremaid müüjaid. Aga kindlasti, kui sa tegutsed targalt, sa leiad need nišid, siis on alati võimalusi ja piisab ainult ühest tootest. Minul ongi nii, et piisas ainult ühest tootest, sellega hakkasid tulema kasumid. Amazon on lihtsalt nii suur, et selle pealt sa suudad ehitada terve impeeriumi üles. No, ma olen täitsa nõus suga, et võib-olla ei ole enam Amazonis see aeg, kus peaaegu iga teine toode hakkas väga hästi müüma, isegi siis, kui sa tegid seal turunduses vigu. Konkurents on oluliselt kõrgem ja Amazon ise hakkab ka väga palju rohkem kvaliteeti hindama, seda oma algoritmi, neid kvaliteedinõudeid sisse panema. Aga ärimeestel, kes suudavad käia trendidega kaasas ja tuua turule uusi tooteid, mida inimesed tahavad, ma usun, et see on ideaalne koht, kus oma tooteid müüa.